Tamo tamo. Chini extensive tour program no rwgwi chwng tini haino hai kainwi bisio visit khlaijak. Abo wngkha Soddo Karkari tei East Soddo Karkari. A jagani leaders rok bai chwng malaikha. In fact, chwng panchayat secretary rok bai malailaikha. A jagani problems, specially twi no twiwi, lama no twiwi, current no twiwi, and school no twiwi chwng salaijak. Chwng bebak abono list o tubukha, note khlailaikha. Accordingly, chwng discuss khlaiwi miyani bwswkangni haino DM rok bai chwng jokhon malailaio, chwng borok bai salainai. Tei action plan rogo danai. And nainai chwng tamo khlaiman mo amchaini bagwi. Naidi ang to within 24 hours abono joma rio, project proposal rohoro. In fact, baksa to already pipeline o se tongo. So, khlaiya khlaiya bo government ni yaphao se. Chwng just pressure create khaimano chwng proposal rohor mano. But yes, jeswk porjonto samung wngya sak, ang borno chwgwi tongnai, ang borno jalogwi tongnai.